Эфирта Чӑваш Ен кӑларма малалла тӑсатпӑр. Шупашкарта регионсем хушшинчи «Юность Большой Волги» наукӑпа пултарулӑх конференци фестивалӗ иртрӗ. Ҫак анлӑ ӗҫ-пуҫа 1999 ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Унта хутшӑнакан ҫамрӑксем тӗпчевпе наука ӗҫӗсене, докладсене хӳтӗлерӗҫ. Наукӑпа пултарулӑх конкурсне кӑҫал ултҫӗре яхӑн ҫамрӑк хутшӑннӑ. Вӗсен ӗҫӗсене малтан экспертсем хакланӑ. Ҫӗр паллӑран 50-60 пухнисем финала тухнӑ. Ҫамрӑксене вӗренӳ министрӗ Алла Салаева саламларӗ. Вӑл хӑй студент чухне ҫак ӗҫ-пуҫа хутшӑннине аса илчӗ. Пӗлтӗр пандемие пула конференцие кӑҫалхи пек анлӑ мар, инҫет мелпе йӗркеленӗ. Республикӑри студентсем ун чухне вируса хирӗҫ кӗрешес ӗҫе хастар хутшӑннӑ. Пулас медиксем стационарсенче вӑй хунӑ. Ыттисем 65 ҫулран аслӑрах ҫынсене апат-ҫимӗҫ тата эмел килӗсене ҫитерсе панӑ. Вӗсене министр хӑюлӑхпа ырӑ кӑмӑлшӑн тав турӗ. Ятарлӑ медальсемпе чысларӗ. Пандемие пулах студентсем инҫет мелпе вӗреннӗ. Ҫак тапхӑр вӗсене мӗнле витӗм кӳни пирки управленипе социаллӑ технологи факультетӗнче ӑс пухакан Кристина Гаврилова доклад ҫырнӑ. Ҫакӑн валли вӑл чылай ҫамрӑкпа интернет урлӑ ҫыхӑнса калаҫнӑ. Пӗрле вӗренекен юлташӗ Анюта Ерлыгина та студентсем хушшинче ыйтӑм ирттернӗ. Вӑл пӗрремӗш курсра вӗренекенсем, уйрӑмах ялтан килнисем, университета, унти вӗренӳ йӗркине мӗнле хӑнӑхса пынине тӗпченӗ. Сӑмах май, хӗрсем психолога вӗренеҫҫӗ, иккӗшӗ те фестивалӗн финалне тухнӑ. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче тӗрӗсленӗ тата ҫулталӑк мӗнле вӗсем хӑнӑхнине тӗрӗслесе ҫулталӑк вӗҫӗнче тӗрӗсленӗ. Улшӑнусем пур. Эпӗ ҫырнӑ коррекционный программа студентсене малалла та ҫӑмӑлрах университета хӑнӑхма пулӑшасса шанатӑп. Вӗсемпе кураторсем те усӑ курма пултараҫ тесе шутлатӑп. Ҫак фестиваль ҫамрӑксене хӑйсен проекчӗсемпе, тӗпчев ӗҫӗсемпе паллаштарма май парать. Хӑшӗ-пӗришӗн унта хутшӑнни наукӑра пӗрремӗш утӑмсем туни. Студентсене, мӗнпур ҫамрӑксене пӗрлештерсе тӑрать пӗринчен. Вӗсене хӑйсен интересӗсемпе пӗрле пухӑнса калаҫма май парать. Ҫӗнӗ шухӑшсене палӑртса малашнехи тӗллевсене хӑйсемшӗн кӑтартма питӗ меллӗ вӑл ӗнтӗ форум, хӑйне майлӑ форум. Чылай халӑха пухать, ытти регионсенчен килни пирӗншӗн питӗ паха. Секцисен йышӗ нумай. Унта гуманитари енӗпе те, техника енӗпе те, ытти наукӑсемпе те чылай секцисем, чылай шухӑшсем калаҫҫӗ ҫамрӑксем. Студентсен наукӑпа пултарулӑх форумӗ кӑҫалхипе 22-мӗш хут иртрӗ. Финала тухнӑ ҫамрӑксем хӑйсен тӗпчев ӗҫӗсене тӳресем умӗнче хӳтӗлерӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Михаил Солин.